Mis see programm, mida me nägime, mis see endast üldse kujutab? No see on valik BFMi paremaid töid, ma julgeks öelda. Ja see kord mitte nüüd lõputööd, vaid eeskätt see, mis kursuste jooksul on toimunud. Ja siin alustades Tanel Toomi esimeste katsetustega ja lõpetades eelmise aastal ka tudengifilm kategoorias parima filmi saanud Ninjaga. Aga kuidas neid filme tulevastel filmitegijatel on võimalik käia kinos, võibolla mõnikord vaadata televiisorist, võibolla veel käia kinos, aga kus koha peal neid filme, kas BFMist saab neid filme kätte ka, kui ma tahaks näiteks veel kord vaadata mõnda filmi neist? No ma arvan, et kõik, kellel on raamatukogu kaart, siis võib ka alustuseks tulla vabalt Balti filmimeediakoolis asuvasse raamatukokku ja sealt saab kindlasti koha peal vaadata kõiki filme ja noh, sealt juba edasi. Aga vanemad filmid eeskätt jõuavad ka väikselt YouTube ja sellistesse kohtadesse ja noh, ma arvan, et see, kes otsib, see alati leiab. Ja nüüd on meil praeguse kursusega juba kolmandat korda saamas traditsiooniks ka selline värskete tudengitööde näitamine kinos, et meie sügisel ja 10 viimast vanapaganat ootamatu vabadus ja nüüd sügisel valminud ajastufilmid jõuavad peatselt kinosse Artis aprillis, nii et jälgige reklaami.